Kökyüzünde birer-birer yandı sevgi yıldızları, Bugün sevdalı yürekte tolu tılsım duyğuları. Ber eliñi ellerime, közleriñ baqsın közüme, Deñişmem seni, sevgilim, bütün dünya alemine. Şaat olsun sevgimizge bugün melekler, Temiz ve saf arzu ile tolsun yürekler. Sen hoş keldiñ hayatıma, ömür yoluma, Seniñ canıñ emanettir menim canıma. Şaat olsun sevgimizge bugün melekler, Temiz ve saf arzu ile tolsun yürekler. Sen hoş keldiñ hayatıma, ömür yoluma, Seniñ canıñ emanettir menim canıma. Bahtlı çastlı olsun, bir nikâhnen qart olmasın. Qısmet inşallah. Bahıtlı olsun, hayırlı olsun. Bahtlı olsun, hayırlı olsun. Bahtlı olsun, hayırlı olsun. Желаю все долгой и счастливой жизни. Желаю тебе счастья, здоровья, чтобы у вас много денег было. Желаю счастья, здоровья. Самое главное, чтобы было взаимопонимание, чтобы всегда понимали друг друга. Иса, Эвелина, ваш этот такой замечательный день хочу вам пожелать всего самого-самого хорошего. Главное, взаимопонимание. Доверяйте друг другу, дружите друг с другом. Это самое главное, наверное. В общем, bahtlı, çastlı oluñız. Иса и Эвелина, желаю вам счастья, любви, детишек, чтобы всю жизнь любили друг друга. Hayırlı olsun. Иса и Эвелина, желаю вам всего самого наилучшего, чтобы вы всегда поддерживали друг друга и понимали. Я желаю любви, взаимопонимания и много здоровых детишек. Иса и Эвелина, поздравляю и желаю вам всего самого наилучшего, благополучия в вашей семье и много детишек. Иса и Эвелина, желаю вам всего самого хорошего в этой жизни, чтобы было меньше ссор, побольше счастья. Еду и сама не верю, куда я еду. Этот ребенок так вырос. Иса, поздравляю вас с этим долгожданным днем. Желаю вам крепкой любви, взаимопонимания, чтобы вы ценили друг друга, уважали, понимали, иногда уступали друг другу, чтобы у вас все было хорошо. İnşallah. Evlilikleriñiz hayırlı olsun. Eki yaş bahtlı olsun, balalı çağalı olsunlar, mabet-mabet yaşasınlar, bir nikâhnen ömür keçirsinler. Allah Taalâ üylerine bol rızqlar bersin, qattı iman bersin, sağlıq-selâmetlik bersin. Ana-babasını da sevip saysınlar, soy-aqrabalarını da epsini soyıp, sevip saysınlar, unutmasınlar. Maşallah, sağ oluñız. Endi qartayğan soñ aytacağımnı da bilmeysiñ. Ayıp etmeñiz. Память, память. Я пожелаю им. Пусть Аллах их защищает в этом жизненном испытании, которое наступает у них вдвоем. И сами они боролись с искушениями шайтана. Все. İsa, Эвелина, çaslı bahtlı oluñız. Я желаю вам вот просто огромной красивой жизни, чтобы у вас все было, чтобы вы понимали, любили, уважали друг друга, не забывали родителей. Мы за вас очень рады. Hayırlı olsun. Желаю себе счастья, здоровья у тебя. Дай Боже. Чтоб айсберг по 200 рублей был. Чего еще такого тебе бомбовского пожелать? Шикарного. Короче, одним словом, счастья, здоровья, любви. И чтобы в этом году зелень меньше 200 рублей ни одна не была. Потом в сентябре будешь где-нибудь в гостинице с кайфом отдыхать. Иса Эвелина, желаю счастья, здоровья, чтобы все ваши планы, которые вы запланировали, исполнялись, чтобы побольше детишек, ну и чтобы не нуждались ни в чем. Если надо помощь, обращайтесь, поможем. Дорогие Иса и Эвелина, желаю вам всего наилучшего, много счастья. Пусть Аллах вам поможет во всем. Машалла. Желаю счастья, любви, здоровья, взаимопонимания, благополучия, много здоровых детишек. Все. Казим ушел. Оригинальный немножечко, пожалуйста. Счастья, здоровья, все, все, все было и здоровых детей. Первый конкурс это надо продолжить хадис. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, тот, кто боясь бедности не женится, Точно не Перед вами стоят кольца, и вы, вам нужно выбрать, э, какое кольцо э, Эвелине. Правильный ответ, Её штраф кольцо здесь 500 есть, да? рублей. Да, неправильный штраф. Нифига бизнес придумали. Нормально. Можно я все А что так много колец? Да. У каждого походу позабирали. Ты сразу на три показывай. чтоб А еще раз запись продолжаем? Да. Да, правильно. Хорошо подумай. Хорошо подумай. А это может быть. Дата разлука. С самого начала или как? Да, первый, наша первая 12 разлука. Нет, 12 Нет, 13. 13 Мужчительно, простительно на день ошибся. Ну, на день ошибся. Да, не считается, Сань, не считается. Простительного нету. Наша невеста дорого стоит. Следующий вопрос. Где первый раз увидели друг друга? На свадьбе. Чьей свадьбе? Асиева. Юсуф. Придумай по одному ласковому слову на каждую букву имени невесты. Великолепная. Изумительная. Нет, где? Е. Единственная. Так, теперь что? Л. И изумительная. Н. Танки пойдем? Мы прорвемся тебе. И А. Обожаем. Обалденно. Теперь братья и друзья жениха по очереди перечисляют хорошие качества жениха. Вы слышите? Душевный, сильный, умный, мощный, красивый, здоровый, Духовистый. стройный, Симпатичный. Братья не братья, как бы друзья. красавчик, симпатичный, умный, красивый. Лучший, Надежный. привлекательный, обаятельный, сногсшибательный. Ладно, пропускаем. Подождите. Все, дальше и сабуром идем. Күйеу қапыға сығмай. Опа, начинается. Выйти с детьми. Нет. Нет, это слишком много. Тогда 10. По одному хватит. Нас больше. Блин, ну давайте ставить штраф. Что-то не так пошло, не так. Ой, да мы тема нормально. Слышь, по шарику дай ты еще так. Хватит? Не знаю. Нет. Пропускайте, все, хватит, давайте, нам дальше идти. Ладно, все. Нам еще, да? Все пропускаем. Ой, сука, что вы? Мы когда ехали, мы шли. Я оставлю, а вы все пробуйте, хорошо? Неймар, пошли, сфоткаемся. Я желаю детям счастья, понимания, любви. Уступайте друг другу, уважайте друг друга. Чтобы всегда были для друг друга опорой. Ну и по жизни пускай вам везет, счастья, любви. И дай Аллах пускай вам помогает во всем. Чтобы Наташка всегда была счастлива и чтобы Иса ее любил. Чтобы она никогда не болела, и чтобы у них не было никогда проблем. Я честно, я хотела сказать, что в замужней жизни самое главное – это взаимоотношения с мужем, э, взаимопонимание, чтобы вы всегда понимали друг друга, поддерживали, чтобы у вас э, вы умели прощать друг друга, потому что это самое главное. Всё. Эвелина никогда не забывает, что жена это шея, а муж это голова. Мы всегда Больше детишек, детишек. Эвелиночка наша, дорогая, любимая, наша девочка, hayırlı olsun, bahtlı çaslı ol, bir nikâhnen qart oluñız, Alla sağlıq bersin, будь счастлива. Эвелиночка qızım, bahtlı ol, çaslı ol, muabbet yaşama, ana babanı ürmet etme, Alla nasip etsin. Çoq çoq. Привет, qızçığım, дорогая наша сестреночка. Alla hayırlı etsin, Alla bir yastıqta qocatsın, inşalla, balalı çağalı oluñız, ananı, babanı ürmet etiñiz, bahtlı oluñız, inşalla, hayırlı. Конечно, была мечта рвать каблуки на туфлях на свадьбе у внучки. Но, увы, обстоятельства сложились так, что не получается. Что пожелать молодежи? Здоровья, мира в ихнем доме, радостного смеха детей, благополучия, уважение одно, одного к другому, взаимопонимание. Ну и пускай Всевышний хранит их, благословляет на все их поступки, все их дела. Ну и самое главное, пускай все наладится, будет возможность, прилечу. Всего хорошего, всем мира и здоровья. Olsun, bahtlı çaslı olsunlar, imanlı, insaflı, bala çağalı, anasına, babasına yardımcı olsunlar. Bir yastıqta yaşlanmağa Alla qısmet etsin. Bahtlı oluñ. Желаю, ну, bizim kelin kiyovğa ne aytmaq isteyim, Allah Teala Quranda dey, apay aqayğa ruba, apay aqayğa ruba. Ruba demek, ну, одежда, да? То есть муж для жены одеяние, жена для мужа одеяние. Что это значит? Если коротко сказать, одежда, она согревает в холод, как бы сохраняет от жары, то есть avret yerlerin qapata, то есть недостатки наши на теле как бы, да, закрывает. Поэтому семья, да, муж, жена, они, вот почему Аллах Таля такой пример приводит, сравнивают с одеждой. Муж для жены, жена для мужа, они как одежда. Они должны, да, скрывать недостатки друг друга, да, согревать, когда тяжело. Ну, как говорят, в радости и в горе, да, быть вместе. Если они будут придерживаться этих вещей, да, эта семья будет счастлива, иншаллах. Поэтому желаю, чтобы э, их брак был долгим, да, чтобы у них было много детей, чтобы они порадовали нас. братишками, сестренками, да, своих родителей, внучками, внуками. Ну и все самого наилучшего, иншаллах, да, и чтобы они были сами полезными, чтобы их поколение, потомство были полезными э, для мусульман, для нашего народа, да, для нашей уммы. Аллах разы Всего самого наилучшего. Счастья, любви, благополучия, семейного достатка, balalı çağalı olsunlar, qartlarğa ürmet yapsınlar, чтобы м, любили друг друга, были любимыми и уважали, ценили друг друга. В трудности, в легкости, э, bir, bir nikahnen qart olsunlar. Самое главное это то, что они шли на пути Аллаха, да, дополняли друг друга свои недостатки, и тратили свои годы в развитии ислама, да, как бы. Потому что Аллах в Коране сказал, мы сотворили вас парами, оберегайте друг друга, храните целомудрие в семье. Когда в семье будет богобоязненность и вера в Аллаха, в этой семье всегда будет счастье, да? Да, как Аллах объединил вас в этой дуне, иншаллах, Он объединит вас в ахирате. Аминь. Я все равно буду и на татарском говорить, что-то на русском. Хорошо? Мне на никак и на русском тяжело говорить. Siz endi mahr договорились? Да? На никях не озвучите, да, aytarsız? Или хотите между вами, чтобы Aytarsız, да, иншалла? А? Между нами. Да? Keliştiñiz, да? Maşallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد Это никах, да? Что такое никах? Да? Никах – предложение и принятие. Да? Если жених пришел, попросил у отца девушки разрешения, девушка согласна, это при свидетелях, да, не, махр определен, то это никах, да, иншаллах. Сейчас мы это все повторно, получается, у всех спросим, да, иншаллах, это будет никах. Теперь, что такое никах, да? У вас сегодня праздник, да, иншаллах, вот вы женитесь, да? Но на самом деле это очень ответственный шаг в жизни, да? Никах это, да, это закон, как мужчина и женщина, да, должны свою жизнь построить, да, так, как Аллах показал, да, как, как в Коране показано, как наш пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, и никак по-другому, да. По-другому это там, кошки живут там, да, ну, человек так не должен жить. Как Аллах показал, мы так живем, да. Теперь в семье Аллах показал обязанности мужа, обязанности жены, да? То есть образно сказать, если муж в семье директор, жена замдиректор, да? И что-то хотите, какой-то вопрос решать, директор с замдиректором посоветовался, и все, подпись ставит, утверждено, да? Грубо, ну, образно так, да? А то бывает, директор зазнался иногда бывает, да, тоже. И бывает наоборот, да, по-разному. Замдиректор уже думает, что а что я не директор, да, как бы так тоже бывает. Но тем не менее Аллах показал, да, у каждого свои обязанности. Почему так, да? Не значит, что мужчина первый сорт, женщина второй сорт. Нет, да? Аллах Таля всех одинаково, мы перед Аллахом одинаковые. Но Аллах Таля мужчину сильным создал, да? У него свои обязанности. Да? Зарабатывать, оберегать, защищать свою семью. У, у жены свои обязанности, да? У жены тоже, вот как мы привыкли, что жена должна там кушать, готовить, стирать, дома убираться, да? Но если в истории взять, в истории, допустим, вот мы знаем, Салахуддин Аюби был, Фатих Мухаммад был, великие ученые были, да, завоеватели, за ними мать стояла, да? То есть не надо думать, да, что а, мама сидит, что ей много, много надо, что ли, да? Мама это нет, да? Мама это и учитель, и, и врач, да, это и повар, да? У, универсальная, да, мама должна быть. То есть, и плюс к этому не то, что там мама обязана или папа обязан, да, это ответственность, да? Вы İnşallah, строите семью, и у вас ответственность, иншаллах, чтобы было три сына, четыре дочки, и правильно их воспитать, иншаллах, да? Иншаллах. Endi одну историю расскажу я, иншаллах. Одну, две расскажу. Первую на русском расскажу, вторую на татарском. Да? Может, может, вы в интернете читали, слышали. Нету семьи, где бывает не поругались, да? У вас тоже это будет, да? Но надо сабр делать, да? Везде сабр делать. Не, не надо масло в огонь подливать, да? Надо подождать, перетерпеть. Лучше пойти на второй день или цветы купить, да? Или жене что-то вкусное приготовить, да? И найти выход всегда это загладить. Всегда. Теперь один день, оказывается, муж и жена поругались, да? И муж жене говорит, все, иди у своего отца живи, да? И проходит неделя, она пошла, пошла к отцу. Через неделю муж успокоился, осознал, да? Пошел мириться к жене, да? Пошел мириться, теперь и жена тоже родителям ничего не рассказала, да? Муж, когда пришел, она встречает его, обняла мужа, говорит, только не говори родителям, что мы поругались. Я сказала, что у тебя на неделю дела есть, ты уехал, что через неделю придешь, меня заберешь, да? И, и вот так, даже родители не знали, да? Поэтому ваша семья где-то радостным с родителем можете поделиться, да? А если где-то что-то поругались, не надо родителям говорить, да? Родители потом переживают слово за слово, думают, что случилось, да? А вы раз чуть поругались, помирились, и, и вся жизнь так и будет идти, да? Ну, старайтесь вообще не ругаться, да? А если ругаетесь, хорошие слова говорите, да? İnşallah, yahşı. Bir zamanda bir İsa efendinen Evelina hanım yaşay ekenler bir vaqıtte. Mabet, mabet yaşay ekenler, üç oğlanları, dört qızları bar eken. Da. Bir vaqıt bir kimse körmegen, bularnıñ evinde bir qavğa, şamata olğanını bir vaqıt bir kimse körmegen. Endi qonşuları da bularnıñ arasını bir qarıştırayıq, bir qavğa çıqarayıq deyler qonşuları. Endi bu qorantada sığırları bar eken. Sığırın çıqaralar bazarğa satmağa. İsa efendi kite bazarğa, Evelina hanım ozğara, aqay, Alla qolay ketirsin, dey. Kele bazarğa zavallı İsa efendi sığır satacaq, satmağa da bilmey. Otura, birisi sorasa satacaq işte. Endi yaramaz qonşuları bir adam yollaylar, eçki köterip kele o adam. Eçkisin maqtay, maqtay, İsa efendiniñ qoluna eçkini tuttura, sığırnı ala kite. Endi otura, napsın erif, eçki sata bazarda endi. Birazdan daa bir adam kele, qoraz köterip kele, qorazın maqtay, maqtay, İsa efendiniñ qoluna qorazın tuttura, eçkisini alıp kite da. Endi napsın, bazarda otura, qoraz sata endi. Daa, daa biraz vaqıt keçe, daa bir adam kele, başında qalpağı bar eken, anav qalpağın maqtay, maqtay, İsa efendiniñ başına kiydire, qoraznı alıp kite. Aqşam ola endi, İsa efendi evge qayta, köpürden, salğırdan keçe eken. Bir yel köterile, qalpağı da suvğa tüşip aqıp kete da. Kele aqşam üstü evge, Evelina hanım üç oğlu, dört qıznen beraber qarşılay, işte, qoranta başın, babasın. Soñ, aqay, ne haberler, dey, sığırın qaçqa sattıñ, dey. E, apay, dey, sığırnı eçkige avuştım, dey. Pek doğru yapqansıñ, dey, eçkimiz yoq edi. Balalarğa eçki sütü faydalı, faydalı olur, yahşı yapqansıñ, aqay, dey apayı. Soñ, dey, aqay, apay, dey, eçkini qorazğa avuştım, dey. Vay, onı da pek doğru yapqansıñ, dey. Qorazımız yoq edi, saba vaqtında turarıq, namaznı vaqtında yaparıq, işni vaqtında başlarıq, dep ayta apayı. Soñ, dey, apay, dey, qoraznı qalpaqqa avuştım, dey. Ey, dey, sen körümli aqaysıñ, sağa qalpaq yaraşır, dey apayı. Soñ, dey, köpürden keçkende qalpaq suvğa tüşti ketti daa, dey. Vay, kene özüñe bir şey olmağan, dey apayı. Ana öyle etip, mabet-mabet yaşaylar, qonşuları utanğandan şu eçki qoraznıñ episini. Kelip qaytaralar, hayırlaylar. Qısmet olsa, anav eçkini ulaqları balaban olsa, İsa bir eçki soyarmı, qoy soyarmı, Evelina kelin çüberegi pişirer, bizge de qısmet olur, inşallah. İnşallah. Soñ, ekinci kere rusça aytmaycam, tercime etersiz, añlamağan olsalar, yahşı. İnşallah. Qoranta da, что такое счастье, да? Важно семье счастье. Счастье – это когда Аллах нами доволен, да? Когда Аллах нами доволен, это счастье. Теперь это же счастье поэтапность подвязано. Аллах нам приказал, чтобы мы родителей уважали, да? Теперь, когда родители нами довольны, значит Аллах нами доволен, да? Это тоже счастье, да? Уважение к старшим, правильно воспитывать детей, да? В семье, да, чтобы вы друг друга с полслова понимали, да, иншаллах. Также пророк сказал, саллаллаху алейхи вассалям, самое большое богатство в, в этом мире, да, праведный спутник жизни, да, для мужа жена, для жены муж, да, богобоязненный, чтобы, как Аллах показал, харам, халял придерживались, и это будет, иншаллах, счастье, да. Не так, что каждый, что хочу, то и делаю, да, и получается, от друг друга что-то скрывают, что-то не, не доверяют, да. Если будет муж свои обязанности правильно выполнять, жена свои, советоваться, друг другу быть помощниками, да, это как носилки вдвоем несут же, кто-то спереди, кто-то сзади, да. Раз кто-то начинает этот, халтурить, да, получается, и уже на, кому-то тяжело, да, должны вы вот это все вместе, вдвоем нести. Теперь, что такое, да, составляющие счастья, это праведная жена или праведный муж, да. Второе, говорится, просторный дом. Это может быть 3 на 4 комнатка, но это ваш дом, и для вашего счастья это хватает, да. Третье, это говорится, ослик, который не подводит. Да? Может, у вас какой-то «Жигули» машина будет, но для вас это хватает, да? Для вашей семьи. Ваши дела он решает. И четвертое, говорится, когда соседи хорошие. Когда вы с соседями дружно живете, друг другу в гости ходите, помогаете, как братья. Да? Вот это счастье. Некоторые сейчас говорят, что количество в деньгах счастья, да? Человек привыкает к деньгам, да? Сейчас вот у нас Аллахqa şükür, у всех дома евроремонты, да? Там у многих газ есть, свет есть, да? Ну вот как 30 лет назад, если будет света нет, газа нет, мы опять даже на ремонт не посмотрим, вот здесь буржуйку поставим и будем опять радоваться жить, да? Дело не в богатстве. Главное, чтобы мы друг друга вот правильно оценивали и правильно жили, да, во всем. И, иншаллах, опять это у нас все в Коране показано, да? Иншаллах, вот у нас по обычаю есть Коран, девушка, да, с Кораном замуж выходит. Чтобы вы оба Коран читали, с друг другом соревновались, да? Кто больше сур выучит, кто больше прочитает, да? Потом, когда у вас дети будут, у детей тоже стимул бывает. Дети, дети растут и всегда на родителей смотрят. Хотят быть как анашка, как бабашка. Хотят Коран хорошо читать, хотят много сур знать, да? Но они на родителей смотрят, учатся, учатся, и когда бывает родителей догнали, у них стимул пропадает, да? Чтобы стимул не пропадал, чтобы вы все время учили больше и больше, да, иншаллах. Пусть дети перегонят вас, иншаллах, но вы тоже с друг другом старайтесь друг другу помочь и учить больше, да, иншаллах. Мы вот для детей все стараемся, чтобы лучше было, да? Но самое лучшее для детей – это правильное исламское воспитание, да? Правильное. А это в первую очередь Коран, да? И говорится, у кого дети Коран наизусть выучат, да? В судный день у этих родителей на, на голове из света будет корона, да, в судный день. Иншаллах, старайтесь детей так научить, да, и сами постарайтесь выучить, чтобы у ваших родителей тоже корона была на голове, да, иншаллах. Вы тоже еще молодые, все у вас впереди, иншаллах. Allah Teala yardımcı olsun. Endi inşallah soraycam evvelâ kelinniñ babasından. Siz Evelina qızımıznı ömürlik ömürdaş olaraq İsa Ernes oğluna berdiñizmi degende, berdim diycesiz. Yahşı? Siz qabul ettim diycesiz. Yahşı? Sen de qabul ettiñ. Yahşı. Ve şartlarımız. şaatlıq ettik dep, inşallah, tasdıqlaycaqlar. Şaatlarnıñ vazifesi mına bunda yarım saat oturmaq degil, inşallah. Evel bizim qartlarımızda öyle olğan. Mına şaatlar eñ ürmetli emce dayılar olğan eki taraftan. Şınabı sovremenniy yaşlar, molodöj sidit, da, kak svideteli, da. Nu, evel emce dayılar olğan, potomu çto uje s opıtom vse vremya podskazıvat dolžnı, pomogat, podskazıvat, inogda ih kak priyти posmotret, yahşı yaşaylarmı, nasıl, mojet, kakaya-to pomoşç nujna, da, inşallah. Öyle vazife. Allah yardımcı olsun, inşallah. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu ve ba'd. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahnıñ emrinen ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinen siz, Mustafa efendi, Evelina qızımıznı kelişken mahrlarnen beraber İsa Ernes oğlunı ömürlik ömürdaş olaraq zevcelikke berdiñizmi? Berdim. Auzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Allahnıñ emrinen ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinen siz, Mustafa efendi, Evelina qızımıznı kelişken mahrlarnen beraber İsa Ernes oğluna ömürlik ömürdaş olaraq zevcelikke berdiñizmi? Berdim. Auzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Allahnıñ emrinen ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinen siz, Mustafa efendi, Evelina qızıñıznı İsa Ernes oğluna ömürlik ömürdaş olaraq zevcelikke berdiñizmi? Berdim. Auzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Allahnıñ emrinen ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinen siz, Evelina Mustafa qızı, kelişken mahrnen beraber İsa Ernes oğlunı ömürlik ömürdaş olaraq, aqayıñız olaraq zevcelikke qabul ettiñizmi? Qabul ettim. Auzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Allahnıñ emrinen ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinen siz, Evelina Mustafa qızı, kelişken mahrnen beraber İsa Ernes oğlunı ömürlik ömürdaş olaraq, aqayıñız olaraq zevcelikke qabul ettiñizmi? Auzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Allahnıñ emrinen ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinen siz, Evelina Mustafa qızı, İsa Ernes oğlunı kelişken mahrnen beraber ömürlik ömürdaş olaraq, aqayıñız olaraq zevcelikke qabul ettiñizmi? Auzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Allahnıñ emrinen ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinen siz, İsa Ernes oğlu, Evelina Mustafa qızını kelişken mahrnen beraber ömürlik zevcelikke qabul ettiñizmi? Qabul ettim. Qabul ettim. Auzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Allahnıñ emrinen ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinen siz, İsa Ernes oğlu, Evelina Mustafa qızını kelişken mahrnen beraber ömürlik ömürdaş olaraq zevcelikke qabul ettiñizmi? Auzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Allahnıñ emrinen ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinen siz, İsa Ernes oğlu, Evelina Mustafa qızını ömürlik ömürdaş olaraq kelişken mahrnen beraber zevcelikke qabul ettiñizmi? Ya ploho slışu, gromko skажи. Чтоб все знали, что жених здесь есть, да, машалла. Auzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Allahnıñ emrinen ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinen kelinniñ babası razı olıp ve şu eki yaş bir-birini ömürlik ömürdaş olaraq aqay-apay zevcelik olaraq zevcelikke qabul etkenlerine siz de şaatlar şaatlıq etesiz, ya, inşallah. Allah qabul etsin. İnşallah bir nikahnen bahtlı, mabet ömürler körmek nasip eylesin, inşallah. Amin. Auzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamden, hamden kamila vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Allahümme vahdina ve vaffikna ila hakkı ve ila tariqin mustakim bi berekatil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Amin. Allahümme zeyyinna bi ziynetil Kur'an ve akrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi hil'atil Kur'an ve adhilna'l cennete bi şefaatil Kur'an. Allahümme ehdina bi hidayetil Kur'an. Allahümme tahhir kulubana ve estur uyubana ve şfi mardana. Allahümme aslih dinana ve dünyana. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, İlahi ya Rabbel alemin, oqudığımız nikahlarımıznı qabul maqbul eyle. Oqudığımız Quran-ı Kerimden sureler, ayetler, dualarnı Özüñ derya izzetinde qabul maqbul eyle, ya Rabbi. Şu eki yaşqa bir nikahnen bahtlı, mabet ömürler körmek nasip eyle, ya Rabbi. Ömürlerini İslâm nurunen, Quran nurunen nurlandır, ya Rabbi. Quran ve sünnet terbiyası körip, ana-baba, qartana-qarbabalarını ürmet etken hayırlı, salih evlâtlar nasip eyle, ya Rabbi. Evlât ve torunlarını Quran ve sünnet terbiyası körip, ana-baba, qartana-qarbabalarını ürmet etip amel etmekler nasip eyle, ya Rabbi. Qaviy iman, qaviy sağlıq, haya, taqva, namus, adalet, hikmet sahibi olıp, salih amelli olmaq nasip eyle, ya Rabbi. Şeytan şerrinden, nefis zulumından, nazardan, duşman şerrinden, belâ, musibetlerden muhafaza eyle, ya Rabbi. Ağır vaziyette, zulum tübünde olğan İslâm ümmetinen beraber yardımcı ol, künlerimizin duşmanların qollarına qaldırma, qollarında oyuncaq eyleme, ayaqları tübü eyleme, ğalip olmaq nasip eyle, ya Rabbi. Quran ve Sünnetke sarılıp, birlik, mabet olmaq nasip eyle. Eki dünyada İslâm ümmetiniñ günahlarını bağışlap, cehennem ateşinden muhafaza eylep, Cennette sevgili qullarıñdan eyle, ya Rabbi. Göñüllerimizde, tillerimizde olğan bütün hayır, niyet, dualarımıznı peyğamberlerniñ, salih qullarıñnıñ dualarına qoşıp qabul, maqbul eyle, ya Rabbi. Allahumma inni es'aluke'l cennete ve nesteciru bike minen nar. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdü. İhdina sıratal mustaqim. Sıratal lezine an'amte aleyhim, ğayril mağdubi aleyhim veled-dâllin. Amin. Купите блокнот, каждый день два слова по-арабски и по-татарски. Вы не думайте, я тоже больше вас волнуюсь. Allah hayırlı etsin. from you. Yet to me, you were always so close. I wandered lost in the dark. I closed my eyes to all the signs you put in my way. I walked every day further and further away from you. Ooh, Allah, you brought me home. I thank you with every breath I take. Alhamdulillah, Alhamdulillah. All praises to Allah, all praises to Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah. All praises to Allah, all praises to Allah. Bu közler seniñ olsun, bu eller yurtum olsun. Ömürni kel beraber keçireyik, Bir-birimizni ayat boyu seveyik. Ateş yana yoqluğıñdan, Qalbim sızlay bağrımdan. Mektüpleriñ er daim hatırımda, Silinmez daqqalarda. Sen, menim qısmetim, benim ayatım, Yüregimde açqan ilhamım, Küneşniñ nurı, hayal melegim. Sen, benim qısmetim, benim ayatım, Yüregimde doğğan yırlarım. Közleriñni aç, men saña muhtac. Sen, menim qısmetim, benim ayatım, Yüregimde açqan ilhamım, Küneşniñ nurı, hayal melegim. Sen, benim qısmetim, benim ayatım, Yüregimde doğğan yırlarım. Közleriñni aç, men saña muhtac. I praise Allah for sending me you, my love. You found your home, it's here with me, and I'm here with you. Now let me let you know you've opened my heart. I was always thinking that love was wrong. But everything was changed when you came along. Oh, and there's a couple of words I wanna say. For the rest of my life, I'll be with you. I'll stay by your side, honest and true, to the end of my time. I'll be loving you, loving you for the rest of my life. I'll be with you, I'll stay by your side, honest and true, to the end of my time. I'll be loving you, loving you for the rest of my life. Through days and nights, I'll thank Allah for opening my eyes. Now and forever, I, I'll be there for you. I know it deep in my heart.